Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Boudoum people, kijan a zòt? Ében, sé la dernière émission de 2 heures. Kon an té ka di zòt sa simenn dènyé, à partir de demain, nou kay rèvin aux horaires habituels, 16 heures, 17 heures. Donk, jòdla, nou kay jiska 19 heures. Konèkté zòt, konèkté zòt. Woy, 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 woy. Woy, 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 woy. An pa sav si nou pé kriyé sa tsunami, si nou pé kriyé sa tranblemanntè, si nou pé kriyé sa, en, bonm atomik, présyon, émosyon, sansasyon, bokou de chanjman. Yè, té ni an chanboulman pa posib, é jòdla nou oblijé palé dè sa. Atansyon, il y avait avant hier et il y aura après hier. Paskè vrèman yè, émisyon-la té an présyon, an émosyon, an sansasyon. Mé ki émisyon? Yè pa té ni émisyon, sé té élèksyon. Di yo sa ankò. Yo chatouyé, yo chatouyé tout koté. Du nord à l'est, à l'ouest. Atansyon, atansyon. Nou kay palé dè minisipal. Nou kay fè jistèman émisyon Face au peuple. Sé zòt, paskè défwa nou ka vwè dé spésyalis ki bizwen rakonté nou, èspliké nou kijan lé moun ka voté, kijan, poukwa yo voté. Non, arété sa. Zòt pa an tèt a pon moun. Sé chak moun ki ka fè chwa a'y. Paskè bokou de spésyalis bizwen analizé, analizé. A non. Lè ou dèyè izolwa'w la, sé ou ki sav ka ou ka fè. Lè ou vwè dèyè izolwa'w la, sé ou ki sav ka ou ka fè. Moun pa an tèt a moun pou pé sav kijan, mé pa okenn konviksyon. Non, mé fò nou rèvin à la valeur, à la base. À la base. Les municipales, sé kwa èt mè? Mè, sé an pòs de proximité. Ou pé pa mè si ou ka pasé adan vil a'w ki vil a'w Lévito sé. Non, non. Ou pé pa mè si ou ka pasé adan vil a'w ki vil a'w Lévito sé ou an klim. Un maire doit être capable, hein, de marcher dans sa commune, partout, être près du peuple, être à proximité. C'est ça. Être maire, c'est être proche de sa population. Je crois, si je me rappelle bien, c'est ça. Maire, c'est un poste de proximité. Donk, sa chatouyé, hein, a tout lé komin-la, ayayay. Dé kou barata, yo ka kriyé sa, an présyon, an émosyon, sansasyon. Donk, nou kay ouvè standar-la pou zòt pé réyaji. Paskè y a du grand changement en Guadeloupe, hein. Du grand, grand, grand changement en Guadeloupe. Partout, partout, prèskè partout, de nouveaux visages. É avan koumansé émisyon-la, kay voyé an mésaj pou tous les nouveaux. Pour tous les nouveaux. Sans exception. Pèp-la fè zòt konfyans, kèlkèswa komin a zòt. Pa désèvwè pèp-la. Pa chanjé. Pa vin kon lézòt ki ka oubliyé. Ki oubliyé, hein, langajman kè yo té pran, ki oubliyé lé konviksyon. Pèp-la fè zòt konfyans. Pa désèvwè pèp-la. Paskè lè ou ka désèvwè pèp-la, ka pèp-la ka fè? Ében, pèp-la ka fou'w an bèl kou pyé an. Waw! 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 Lè ou vwè ou désèvwè pèp-la, pèp-la ka ba'w an bèl kou dè pyé. Ola! Vwala. Alò, ka voyé bonjou ba tout moun. Grann-Tè, Bastè, Marigalant, Lésent, Tè-dè-wo, Tè-dè-ba, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sendomeng, Lamatinik, Ladominik, ba tout moun ka gadé nou, lanmou, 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 Larényon, Lagiyàn, an gwo fòs, an gwo fòs, anlo énèji, anlo lanmou pou Lagiyàn, paskè nou sav ka ki ka pasé anba-la. Mon frè, mon sè, tjenbé rèd. Oké? Anlo lanmou ba tout moun. Kolonbi, Vénézuéla, Barbad, Trinidad, Miami, New York, Porto Rico, Toronto, Kanada, Montréal, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, tout koté, an pakèt lanmou. Prèmyé apèl. Allô? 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 Allô, bonsoir, tu nous appelles d'où? Allô? Allô? Oui. Oui, bonsoir, tu nous appelles d'où? Oui, de Basse-Terre. Le prénom? De Basse-Terre. Oui, alors coupe le retour. Paul, voilà. Le prénom? A Basse-Terre, sé mwen ki la. Sé ou ki la, ou an dirèk, lafanmi. Ében, dakò. Man ka palé ba'w, ou antamé émisyon-la dirèk avè dé bèl pawòl. Kè lé zéli minisipo é tèt dè lis a yo, mè-la, ou pa ka wè yo. Tout sé moun-lasa, ou ka wè yo chak fwa ni on élèksyon, tou lé 6 an, ou ka wè yo an plen sant-bouk, an plen sant-vil, et cetera. Alò, pandan ou an dirèk, ou pa ka wè yo ditou. É ou antamé kominikasyon a'w byen. Alò, lafanmi, ban prénon a'w, prénon a'w, prénon a'w. Ah, Gason. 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 Ok, alò, pandan ou an dirèk, voyé on mésaj pou tout sé fiti mè-la, tout sé mè-la ki pran. Voyé on mésaj pou tout lé mè, tout sa ki mè-la. Ka ou ka di yo? An té vlé yo konpòté yo kon nenpòt ki sitwayen an vil a yo, an bou a yo, kè yo maché a pyé, kè yo wè la ni on tou, a pa yo sèlman, paskè ni on konsèy minisipal. Kè ni on pwoblèm, on tou adan on twotwa, on biten, dé bannann la moun ka maché. Ni on tou adan on twotwa, sa pa ranjé, sa ka rété la, sé lè janm a moun ka kasé, moun-lan dwèt kay pòté plent lanméri, sé la yo ka bouché tou-la. Mwen, é menm lé sitwayen osi, paskè sa ka rivé mwen dè vwè on tou si on twotwa. An ka mèt on bòch a bwa pou moun ki pa véyatif, pou yo pa kasé on janm. An ka wè lé sitwayen menm ka tiré sa. Ou sav on biten, an ké rakonté on biten. An mèt wòch, yo tiré wòch. An mèt branch, yo tiré branch. Ou sav sa an mèt? An mèt on kòn. Mwen Bastè, an mèt on kòn pou on tou ki ka diré dépi lontan, lontan, lontan. Ola tou-la yé, ola tou-la yé? Nètman la. Ola tou-la yé? Atann, an pa tann ou. Ola tou-la yé, a Bastè? Le trou, il est où? Mé ni plizyè tou. Ah, ok. An ka ba'w on tou konsa, mé ni plizyè tou. Sé on ègzanp ou ka ban nou. Ok, dakò. Atann, an ka pran on kòn, an ka mété'y la tou-la yé la, paskè sa ka trésay mwen dè vwè on janm ka kasé. An ka mèt on kòn, kòman sé kòn-la, lè ni travo, an ka mèt on kòn la. Yo ka tiré kòn-la pou yo garé. É moun-la ka garé la, lè i woupati, i ka vwè i té ni on tou, lè i tiré kòn-la. Lè i ka woudégaré, i pa mèt kòn-la la. Bon, ou sav, an kay pli vit. Ou sav, an twouvé kòn-la a Bastè, yo tiré kòn-la, yo voyé kòn-la an rivyè-la. An rivyè a Bastè, larivyè Ozèv. Yo pran kòn-la, yo pa dwèt vin, yo fouy an rivyè-la. Dakò. É plizyè fwa konsa, alò, lafanmi, an ka aksyonné. Wi. Lafanmi, kòm sé dènyé émisyon a 2 zè la, an pa pran lo, an ka pran sé apèl-la dè 2 minit, pa plis. Donk, arété'w, 20 sègonn pou palé, annou ay. An ka rété la. Donk, an ka konkli kè lé zédil, lé mè, lé konséyé minisipo, konpòté yo kon nenpòt ki sitwayen, wè kay ka pa kay an vil-la, biten banal, en, é pou yo rézoud li. Bon. Ében, nou ka rèmèsyé'w. Boudoum! Donk, zòt ké pé kriyé, zòt ké pé kriyé nou. Jòdla sé la dènyè dè 2 zè. Nou kay frapé, nou kay chatouyé. Alò, ni on manmi, atansyon, mésaj enpòtan. Alò, ni on mésaj enpòtan, de la plus grande importance. Zòt paré pou an pé lansé'y? Manmi di mwen di zòt konsa. Pou élèksyon, avan élèksyon, pa té ni pon mò adan lé simityè ankò. Tout moun ay kay lévé sé mò-la pou travay ba yo. Manmi di mwen di zòt élèksyon fin, ramné sé mò-la adan sé simityè-la. Mèsi. Pa lésé sé mò-la an divagasyon. Manmi di mwen, ka rèdi ankò. Tout sé moun-la ki ay pran sé mò-la pou fè travay a yo. Pa lésé sé mò-la an divagasyon, ramné yo adan simityè-la. Zò konprann sa an ka di'w, paskè manmi di mwen pa té ni pon mò, pon simityè, tout moun-la té ay pòté mannèv a yo, onlo pòté mannèv, donk ramné sé mò-la. Ok, nou ka pran lòt apèl. Alo? Mé manmi, fè mésaj-la pasé, en. Boudoum. Ok. Alo? Alo, wi, sé Saïdou. Alò, koupé, koupé son-la. Wi, alo, sé Saïdou. Wi, vas-y. An té vlé di on biten. Vas-y. An ka déplasé mwen. Nou ka kouté'w. Yo, an té vlé di on biten. Vas-y. Ou an dirèk. Lè sé mésyé ka di konsa yo mè. Wè. Yo ka di on pakèt biten, yo ka fè on pakèt pwomès, yo pa menm ka rèspèkté yo. Alò, ében, jistèman, Saïdou. On ègzanp, on ègzanp. Vas-y. Yo ka di'w konsa, nou kay fè on mòn, pa ègzanp. Nou kay wè fon lari. Yes I. So, yo ka di konsa, wè, nou kay fè on wout ki té twoué. Nou ka atann long time pou yo fè'y. Sa twouvé menm yo pé ké fè'y, paskè tèlman yo té, ben, pèp-la ka éli yo, yo pa ka fè ayen. Alò, Saïdou, kan ou ka di tout sé mè-la kè yo sòti éli la, ou ka di yo rèspèkté pwomès a yo? Mé wi, sé sa an ka di. Ében, voyé on mésaj ba yo. Ok. Kouté sa an di ba sé mè-la. Zò ka di konsa ba pèp-la, nou ka pwomèt zòt on pakèt biten. Arété fè moun tjwé pou yo vin konsa éli zòt, alò zòt pa ka pran moun o sèryé. Dakò. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la. Boudoum. Yes I, ou konnèt. Karé. Sa touyé yo. Rèdi yo sa ankò. Boum. Donk, sé enpòtan. Sa touyé yo. Boudoum. Sé enpòtan. Sa Saïdou di. Pa fè pwomès si zòt sav zòt pé pa tjenn pwomès a zòt. Tout moun-la pasé, élèksyon fini. Onlo komin rènouvlé, pou pa di chalviré, pou pa di, vwala. Mé lé nouvo mè an plas, kè séla ki prèmyé fwa yo ka fè mè, ou kè séla kè yo rènouvlé yo, tout pwomès kè zòt fè, tjenbé yo maksimòm. Pa désèvwè popilasyon-la. Zò rèmaké yè kè politik-la chanjé. Moun pa fè santiman ankò. La politique n'est plus pareille. Hein, avant, eh ben, les anciens, ils aimaient écouter ceux qui savent parler, les belles allocutions, les belles conférences, les beaux parleurs, hein, ceux qui aimaient parler. Mais ça a changé. Maintenant, on veut des résultats. Maintenant, on veut de l'action. Donk, an ka pansé kè zò analizé sa ki fèt yè. Sa i poko konprann, ében, réséyé konprann. Nou ka pran lòt apèl. Alo? Alo? Ében, nou ka atann apèl a yo. Alò, vwala, paskè sa ki fèt la, sa istorik, en. Sa istorik. Alo? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Allô, oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Oui, bonsoir. Tu nous appelles d'où ? Oui, allô ? Allô, tu m'entends pas ? De Vitry. Vitry, alors faut couper le... 94. Attends, faut couper le son de la télé. Coupe le son de la télé. Oui, oui, oui. Voilà, parle que dans le téléphone. Voilà, c'est fait. Voilà. Alors, je t'écoute. Tu appelles de Vitry. Le prénom ? Oui, voilà. Le prénom ? Judith. Vas-y. Judith. Oui, oui, vas-y. Bon, an té bizwen félisité tout la popilasion de la Gwadloup pou chwa yo. Avan félisité sé moun éli la, an ka félisité la popilasion de la Gwadloup pou chwa a yo. Dakò. Paske chwa a yo, si nou gadé bien, chwa a yo té an direksion o chanjman. Apré, ben, èske ni moun té pou, èske ni moun té kont, sa nou pé retienn, sa ka retienn, sé le chanjman. I ni bokou de chanjman. Donk, an ka pansé ke sé chwa a Gwadloupéyen. Bon, an ka félisité Gwadloupéyen é sé moun éli la apré. Épi, sa an té pé di, an ka swété a tout sé mè-la i éli la, réyisit. É lé Gwadloupéyen osi, réyisit. Chak moun ké réyisi ansanm, ba yo tan a yo réyisi, é éséyé de réyisi an menm tan ki yo, réyisit. Épi, éleksion ayè, sé pasé, sé fini. Vwala, sé té éleksion. Jòdi-la, sé an lot jou. Jòdi-la, sé tout moun ansanm, an menm direksion-la. An ka espéré sé ke, alò, an ka swété ba tout moun. Alò, Judith, kanmenm, Wi. Sa ou ka di la, an dakò èvè'y, mé ni on ti ik. Poukwa? Paskè yè sa èkstraòdinè. On a vu la jeunesse prendre le pouvoir. Sa poto jen fèt an péyi-la. On a vu la jeunesse prendre le pouvoir dans des communes phares. Donc, je pense que c'est une partie de l'histoire et de la politique guadeloupéenne qui s'est jouée hier. Ou vwè, mwen pa fè politik, an ka palé de la politique après la politique, après les élections. Mé sa ki fèt yè, on a vu des jeunes prendre le pouvoir dans des communes phares de la Guadeloupe. Et ça, je crois que, oui, mais je crois que c'est une belle leçon, parce que bien souvent, on a sous-estimé la jeunesse. Alors, pourquoi je dis ça ? Je lance cette parole pour tous les jeunes. Lè zò ni on rèv, kèlkèswa rèv-la, nou pa palé dè politik, nou ka palé an jénéral. Menm si moun pa kwè adan zòt, menm si moun ka kriyé zòt ti kouyon, a, ou konn jèstikilé, ou konn ki biten. Si ou ka kwè adan rèv a'w, ay jiskobout. É sa ki fèt yè, an ka pansé kè sé on bèl ègzanp. Sé on bèl ègzanp pou lapolitik. É pou lé moun ki kon mwen, ki apolitik, ki pa fè politik, sé on bèl ègzanp osi pou kontinyé adan vwa-la kè yo yé la. Vas-y. Bah oui. Non, mé an vé di kè wi, kon laj, mé ni dé moun ki té an plas, yo osi, yo rivé an jenn osi, lè yo rivé, en. A laj-lasa, pa kwè kanmenm, wi. Ah non, attends, attends, attends. Yo rété lontan. Attends, laisse-moi te dire un truc. Éfèktivman, pétèt yo té jenn, mé yo té ni dé zansyen, en, dé zansyen ka bouré yo. Yo té un peu l'arbre qui cache la forêt. Mé vwa pétèt, mé la, c'est pas le moment de, par rapport à Vas-y, vas-y. Polémiquer, la petite bête. L'essentiel, c'est que, voilà, sa pou rètyenn adan sa, menm si yo té jenn, menm si yo té ni nenpòt ki laj, mwen ka rètyenn kòmkwa lé Gwadloupéyen, lapopilasyon gwadloupéyèn té vlé on chanjman. É sé pou sa i ni bokou dè chanjman dè mè, peu importe laj a yo. Sé lè chanjman yo té vlé. Non, mé fò nou rèvin si laj. An ka swété Lagwadloup dè réyisi avè chanjman-lasa, sé tou. Je te remercie, Judith. Mais sans te couper, faut revenir. Si nous sommes le pays où nous avons le président le plus jeune du monde, on est le pays qui a le président le plus jeune du monde. Faut qu'on ait des maires jeunes aussi. Tu crois pas ? Mais oui. Si on a le président le plus jeune du monde, parce que notre président, c'est le plus jeune du monde. Mé an ka kwè an Frans, le plus jeune maire, i ni 19 ans. Oui, mais au temps de président, je parle de président du monde, le président. Oui. C'est vrai ou pas ? Ah, bah, an vé di, bon, an vé di konsa, bon, eskizé mwen dè di sa, mé a pa référans pou mwen. Non, je parle de l'âge. Mé i ka fè lorè. OK, a pa référans. Mais oui, mais l'âge et le caractère, c'est pas, voilà. Laj, nou pé ké polémiké si sa. A pa référans paskè si sé pou nou kalké nou si, é pou sé la i vin la, sé jenn an Gwadloup la fè menm biten ki nou mal baré. Non, mé nou, au moment du 2.0, fò ou ka métrizé le 2.0 si ou vé, parce qu'on est au 2.0 là. Nou au moment du 2.0. Oui ou non ? C'est pas vrai ? Non, mé a pa référans, a pa référans, fò pa pran référans a prézidan. Non, je parle pas du président. Arété rété si prézidan-la, a fini avè prézidan-la. A di'w 2.0, internet, enfòmasion, on est, hein, au moment de l'instantané, là. Ben oui. Voilà. Donc, nos dirigeants doivent être capables de maîtriser cet outil. Nou menm, nou ja two vyé. Nou menm, nou ja two vyé. Nou ja dépasé. Dakò, wi, dakò. Wè. Alé, gwo bizou. Fò métrizé la teknoloji. Voilà. Bon. Boudou. Alé, ben, bonne réussite à la Guadeloupe. Mèsi. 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 Alò, télévizion pa maché san piblisité. Apré lapib, an ka rètounen, an ni dé gwo sipriz ba zòt. Pa raté sa. Lanmou. Boudou people, donk, an ni on sipriz ba zòt. Nou ka pran apèl-la é apré sa, an ni on sipriz ba zòt. Pa oubliyé, on bèl sipriz. Nou ka pran apèl-la. Alo ? Wi. Bonswa. Alo ? Alo, bonswa. Bonsoir. Alors, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Capesterre Belle-Eau, Marie-Claude. Capesterre Belle-Eau. Vas-y, Marie-Claude. Wi. Ében, opinyon mwen, sèksyon Kanbrèfò. Wè, si zòt vlé vin Kanbrèfò, an ni plen sitwon, an ka ba sitwon, pa bizwen péyé. Sitwon, ni sitwon. Donk, alò, sé Kanbrèfò, rue du Pont Épinay, Kanbrèfò. Alò, tout moun-la konnèt mwen la. Alò, bon, rèban nou prénon a'w ? Marie-Claude. Dakò, Marie-Claude. Donk, dépi on moun vin Kanbrèfò, mandé ba'w, ou ka ba moun sitwon. Wi, sitwon, wi, plen ji. Ében, an ka aplodi'w paskè sé sa. Byen menm. An ka aplodi'w. Ou sav poukwa an ka aplodi'w ? Paskè sé sa la Gwadloup ke j'aime. Fò nou solidè antrè nou. Fò nou solidè antrè nou. Jan idwoalkolik a yo la la, dépi ou vwè ou koupé on sitwon, ében ou pasé si bò a'w, ou lavé figi a'w èvè'y, ou trankil, ou pa bizwen jèl idwoalkolik, tousa. Alò, mé konbyen sitwon ou ni ? Ou ni sitwon pou ba tout moun, ou ni sitwon an kantité ? An ni sitwon pou satisfè moun, pou fè tou sa yo té bizwen fè. Si ou vwè sitwon-la, ou menm ou ké jis kouché anba sitwon-la. Alò, ou ni sitwon séryé. Ében, mi sé sa la Gwadloup. Sa sé pa an bouch, sé an aksyon. Yo pa ka pasé toupatou, yo pa ka pasé toupatou. É an pa ka ni tan jwenn zòt. An ka kriyé, an ka kriyé, an pa ka ni tan. Èskè ou pé ban nou niméwo a'w ? Ou pé ban nou on niméwo pou jwenn vou ? Wi. Ban mwen. Pòtab, 49. Bon, rèban mwen. Wi, an pé ba'w li, an pa pè ayen, 49. 49. 88. 88. 44. An pòtab, en ? Wi, an pòtab. 49 88 44. Ében, an ké kriyé'w, oké ? Ou pé kriyé mwen. Boudoum. Ou pa konnèt Dévi, pa té konnèt ti boug an mwen, Padou Dévi. Wè. Ou té konnèt Dévi ? Wi. Ében, i an Frans aprézan, i ka kondui, i gwo chofè woutyé. Ében, nou ka voyé an fòs ba'y. Boudoum. Wè, dakò. Wè. Toupandan la, ka di konsa, manman, mé fò pa fè kòlè. Manman ka antouré dé bra a'y, lanmou, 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 èvè sè a'y. Kèlkèswa sa yo di, kontinyé chimen a'y. Dakò. Wè. Sa té vlé di, pou lé zéli dè yè, yo konsidiré yo kon timoun, kijan ké biten sa ? Kon timoun matènèl, yo ka biten lèt prèmyé aj. Wè, paskè yo ni bagaj an tèt a yo, mé fò yo fè byen atansyon, gadé dirèksyon-la yo kay, paskè Ibo Simon té ni on chanson ki ka di konsa, Lagwadloup ka pati adan on mové dirèksyon. Alò, lè yo gadé pou tala, pou tala, pou tala, yo ka viré fè menm biten ki sé lézòt-la. Dakò. An pa di sé lè-la ki fè sa. Mé ni sa, yo ké fè'y. Dakò. Ében, lafanmi. Pétèt an péyi-la ankò, en, mé yo ké fè'y. Mé an ka priyé Bondyé, an ka lévé dé bra an mwen anlè, pou Lagwadloup pati adan on bon dirèksyon, pou nou pa jété zòdi nenpòt koté. Sé vré. Jété papyé a règ an nou nenpòt koté, papyé a kaka timoun an nou nenpòt koté. Sé, mé, sé, mé, sé, mé, sé. Voltijé papyé pa vit pandan ou ka manjé. Sa pa bon. Sé vré. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w. Bon. Nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w. Oké? É an ka atann. An ké kriyé'w. É an ka atann zòt, pòt-la toujou ouvè. Mèsi, lafanmi. Wè. Dieu soit loué. Boudoum. Alò, ni on foto pou montré zòt. Èskè zòt paré? Gadé foto-lasa byen, byen, byen. Big up Zébris a la réalizasyon, voyé prèmyé foto-la ba yo. Voyé foto-la. Foto. An ka chèché. Woy, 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 woy. Ki moun zòt ka vwè si foto-lasa? Ki moun zòt ka vwè si foto-lasa? Gadé foto-la byen, byen, byen. Gadé'y trè byen, byen, byen. Ki moun zòt ka rèkonèt si foto-lasa? Nou ka pran apèl é nou ka rèvin. Boudjoum. Allô ? Oui, bonjour, je suis de la Martinique. Bonjour, alors, c'est quoi ton prénom ? Lydia. Alors, Lydia, coupe le son de la télé, parle que dans le téléphone. Oui, je voulais vous dire, je suis content vous montrer les images. Et je suis content les gens machin avec tout le monde. Et je leur dis de continuer. De continuer, même toi aussi, de continuer pour ça tu fais là. D'accord. Alors, comment ça s'est passé en Martinique, les élections ? Ça s'est bien passé. D'accord. Et moi-même, je suis là-dedans. Tu es dedans ? Oui. Tu es allé voter ? Ah ouais, c'était très bien. D'accord. Et j'apprécie ça que tu fais là. Eh ben, moi aussi, je te fais de gros bisous et je te dis merci pour la force. Et puis, ça te dit, j'ai une sœur en Guadeloupe, et ma nièce. D'accord. J'envoie un gros bisou à ma sœur et à ma nièce. D'accord. Voilà. Eh ben, merci pour l'appel. D'accord, au revoir. Boudou. Alò, èskè nou pé rèmèt foto-la ? Gadé ki moun zòt ka vwè an foto-lasa. Gadé byen. An té byen anvi misyé Courtois kriyé nou an dirèk. Misyé Courtois, si ou ka gadé émisyon-la, si on moun pé kriyé Courtois, fè'y kriyé an dirèk. Fè'y kriyé mwen. An ni niméwo a'y la, mé an vé pa mwen. Kriyé. Kriyé an dirèk. Adan nou a'y. Monsieur Courtois, vous êtes prié de bien vouloir appeler au 05 90 96 10 10. Gadé byen, byen foto-lasa. Ki moun zòt ka vwè si foto-lasa ? Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Nou ka pran on apèl é nou ka rèvin. Allô ? Allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir, vous appelez d'où ? J'appelle de Capesterre Belle-Eau. Capesterre Belle-Eau, le prénom ? Louisiane. Vas-y, Louisiane. Oui, c'est l'ancien maire de Capesterre Belle-Eau et le nouveau maire, Jean-Philippe Courtois. D'accord, la femme. Alors, redonne-nous la réponse. On remet la photo encore. Attends, tu vas nous décrire la photo. On remet la photo. Voilà, et décris-nous la photo. Voilà, alors, qui on voit ? J'attends la photo. Voilà, oui, ça va apparaître. Madame Chevry. Voilà. Et en retrait, l'ancien maire de Capesterre Belle-Eau, Joël Bojand, et le nouveau maire, Jean-Philippe Courtois. Dakò. Alò, lafanmi, ou sé moun Kapèstè Bèlo, ou sé moun Kapèstè, ki koté a Kapèstè Bèlo ? L'habitué Capesterre Belle-Eau, où habite le nouveau maire. Bon, lafanmi, alò, rèvin si mwen, Zébris, rèvin, rèvin si mwen. Lafanmi, kouté byen sa an ka di'w. Wi. Ki rèv ou ni pou Kapèstè Bèlo ? Èskè ou pé di mwen ? Ki rèv a'w pou Kapèstè Bèlo ? Ka ou té swété pou Kapèstè Bèlo ? Ka an té swété pou Kapèstè Bèlo ? An ni bokou dè choz pou Kapèstè Bèlo, mé an priyorité, les chutes du Carbet. Nou té vlé kè les chutes du Carbet avansé. Way, way, way. Lè ou vwè ou di les chutes du Carbet, ni on ti frison ki pati dè bout a pyé an mwen, ki monté an kè an mwen, way, ay, ay. Les chutes du Carbet, mi on bèl koté majik, mi on bèl koté, on bèl andwa, un endroit fabuleux, un endroit merveilleux, un endroit incroyable, les chutes du Carbet. Lafanmi, lè ou di les chutes du Carbet, lafanmi, an chè dè poul la. Way, way, way. Ou ka tann sa an ka di'w, lafanmi ? Wi, an ka tann vou. Pou les chutes du Carbet, a pa ti souvni an ni la. Ah bon ? Wè. Mé sé on koté enkontounab, wi. Tout à fait. Tout à fait. Si ou vin an vakans an Gwadloup, ou pa vizité les chutes du Carbet, ou pa fè ayen. Ou pa ay pon koté. Ou pa fè ayen. Èskè ou ni souvni aux chutes du Carbet, lafanmi ? Ki pi bèl souvni aux chutes du Carbet ? Chutes du Carbet, sé kè an vilaj-la, nou ka fè dé randoné. Anfen, aprézan, ni on laj avansé, an pé pa fè sé randoné-lasa. Mé dan lè tan, nou té ka fè dé randoné é i té a léta sovaj, sovaj. Mé la, i vin on kafou. i vin on kawfou, où tout moun de tous les pays ka vin vizité'y, é i pa ka rapòté Kapèstè ayen. Hein? Menm si sé i adan le parc national, mé fò té ni on rètonbé pou Kapèstè. I pa ni sa, i pa ni rètonbé-lasa. Menm omwen 1 santim, i pa ka rapòté nou. Dakò. Alò, lafanmi, ou sav kè nou kay tonbé an vakans la. Wi. Alò, kouté byen kèsyon-la, sé prèmyé moun-lan ka pozé kèsyon-lasa. Nou ka sòti tibwen de la politik pou nou vin enpé dan la détant, paskè élèksyon ja fèt. Wi. Si an di'w vakans, wi, ki mòso mizik ka vin an tèt a'w? Le son des vacances. Son des vacances la, pour vous, c'est quoi? Mizik a vakans-la, an jénéral. Lè ou tann mizik-lasa, ou ka di vakans. Ah, an pa ni son de vakans an tèt an mwen, en. Ou pa ni pon son kè lè ou tann sa, ou ka di, ah wè, sa sé lé vakans, lé zémosyon, lé... Non? Ben non, ni tèlman mizik, vou, ban mwen yonn. Ében mwen, lè ou di mwen vakans, an ka sonjé la lambada. Dépi an tann la lambada, lè ou tann la lambada, an ka sonjé klip-la, an ka sonjé alafen, an ka menm ka dansé konsa. Na, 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 na. An ka imajiné sé mwen té ka dansé tifi-la alafen. Dépi ou tann la lambada, sé lé vakans. Non? Ében wi, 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 wi. Sé vré ou pa? Wi, mé a pa son an nou sa. Ben, ni dòt son ankò, mé ou mandé mwen. A ba'w yonn, la lambada. Non, a pa son an nou sa. Bon, ében, ban mwen son nou dé vakans. Ni onlo son, en. Mé ban mwen yonn. Ni son a sé jenn-la, ni... Non, an ka palé'w dè vou, an pa palé'w dè jenn. Vou. Ni on son ki maké'w pandan vakans a'w, dépi ou tann li, kan ou té ni 14 an, 12 an, pa sav. On son ki ka fè'w sonjé lé vakans. Nenpòt ki koté, ou ka sonjé lé moman pasé, lé... Vwala. Ah, mé ni tèlman, en, lè ou vwè nou té jenn, bon. Nou té ka chanté dè nou menm, en. En, nou té ka... Bon, ou pa ni on mòso mizik, en, lè ou sonjé mòso mizik-lasa, ou ka sonjé misyé-la, ou ka di sé prèmyé fwa an dansé an mwen a misyé-la, sé mòso-lasa. Non? An tan mwen, nou té ka dansé pito boléwo kanmenm. Boléwo. Nou té ka dansé on ti bigin konsa, mé nou té ka dansé pito boléwo, en. Wè. En? Sé té sa, en. Fò ni présyon pou dansé boléwo, sinon ou ka maché si pyé a moun, ou. En? Azur, fò ni présyon pou dansé boléwo, sinon ou ka maché si pyé a sé madanm-la. Non, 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 non. Boléwo. Wi. Alè-la, on jenn boug pé pa dansé boléwo. Mé non, an pé pa dansé boléwo. Paskè boléwo, fò ni présyon, sinon ou ka maché si pyé a sé madanm-la. Ében, mé an tan-lasa, nou té sa dansé boléwo, en. Wi, mé pwoblèm-la, alè-la, nou ka dansé si on dèmi kawo, lafanmi. Nou pa dansé si on kawo ankò, si on dèmi kawo. Fò lésé laplas pou lézòt. Mé wi, mé wi. Mé non, ka anbété'w. Ében, pandan ou an dirèk, èskè ou ni on mésaj a fè pasé? Vas-y. Allô? Oui, oui, vas-y. Qu'est-ce que je dois dire là ? J'ai pas compris. Si tu as un message à faire passer, ou qu'est-ce que tu as, t'as rien à dire, ou ? Eh bien, le message que j'ai à faire passer est que je peux parler du corona ? Non, même pas ? Oui, tu peux parler de tout ce que tu veux. Vas-y. Je dis aux gens de faire quand même attention. C'est vrai. Parce que hier, pour les élections, j'ai regardé, la distance n'était pas respectée. C'est vrai. Et puis c'est ça, hein. D'accord. Et puis, le port de masque, et c'est presque obligatoire, surtout pour nous les aînés. Et c'est presque obligatoire, moi je dis, hein. Et il faut qu'on fasse beaucoup d'attention. D'accord. Eh ben, gros bisous. Eh ben, je t'embrasse, Chica, et à bientôt. Ok. Boudoum. Alò, nou kay voyé on dézyèm foto. Gadé foto-lasa, en. Annou ay. Gadé foto-lasa, en. Vwala. Ki moun ki pé di nou, ki moun ki si foto-lasa? Ha! Ki moun ki pé di nou, ki moun ki si foto-lasa? Ében, vwala. Donk, nou ka atann apèl a zòt, 05 90 96 10 10. Alò, sé vré, en, nou ka rèvin si sa, en, kowona-la poko fin, en. Donk, fè trè atansyon. Jès baryè, le port du masque, les gants, ainsi de suite. Nou ni on sèl vi, É fo nou pwotéjé nou. An ka konprann, ni moun té kontan, la satisfaction, l'émotion, vwala, moun fété, mé atansyon, atansyon. Alo? Alo? Ében vwala, ben on attend les appels. Donc là, aujourd'hui, la dernière émission, on finit à 19 heures. Il nous reste 1 heure encore. Donc, n'hésitez pas à appeler, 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 appeler. Et après, je vais vous parler de la nouvelle version de l'émission. Parce que, bien sûr, hein, nou kay pasé an vakans, donk nou kay chanjé émisyon-la osi, nou kay pasé an vakans an émisyon-la. Émisyon-la ké la, mé nou kay, jan, Gwada Time, boum. An pran an apèl. Alo? Oui, bonsoir. Bonsoir. Tu nous appelles d'où? De Pointe-à-Pitre. Pointe-à-Pitre. Le prénom? Hélène. Alors Hélène, on t'écoute, ça va? Oui, ça va, et toi? Ben ça va, grâce à Dieu. Alors, dis-nous tout. Alors, il y a monsieur Beaugendre et le nouveau maire. Ah oui, effectivement. Alors, est-ce que tu sais à quel moment cette photo a été prise? Ah non, non, pa sa, non, pa sa. Ah. Est-ce que tu sais, à ce moment-là, quel était le rôle de ces deux messieurs? Quel rôle qu'ils avaient? Alò, monsieur Beaugendre, i té mè, é lòt-la té mè junior, il me semble. Très bien, mé ou ka di ou pa okouran, okouran. Mèt foto-la an gran, c'est ça même. Monsieur Beaugendre était maire de Capesterre et monsieur Jean-Philippe Courtois était maire junior. Voilà. Ça veut dire que quand on croit dans ses rêves, on peut passer de maire junior à maire. Voilà. Ça, c'est vrai. Eh ben, exactement. Alors, on va laisser un peu Capesterre, parce qu'on a parlé beaucoup de Capesterre. On va venir à Pointe-à-Pitre. Alors, est-ce que les résultats, toi qui es pointoise, hein, est-ce que ça te satisfait? Est-ce que tu es contente? Oui, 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 oui. Le changement, oui, c'est bon, c'est bon. Voilà. Eh ben voilà. Alors, Hélène, oui. Comme on est là, c'est la dernière émission formule 2 heures. À partir de demain, on va passer en formule 1 heure, mais plus caliente, plus pimenté, plus vacances, plus détente, parce que vraiment, et il faut que vraiment les gens puissent comprendre ce que je veux dire. Ouais, mé yo té pé lésé toujou 2 zè kanmenm, hein. An pa tann. Di mwen sa ankò. Yo té pé lésé 2 zè, menm biten-la. Oh, oh. Alors, je le dirai en français, soutenu ou pas, ce n'est pas de mon ressort. Alors là, oui, oui, ça me gêne, je suis plus gêné. Tu comprends ? Non, mais regardez, je comprends bien, bon. Oui, oui. Voilà, on verra, on verra. Bon, moi, bon, voilà, bref. Bon, j'ai perdu mes moyens. Tu vois, Hélène, je sais même plus qu'est-ce que j'allais dire. Mais voilà, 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 j'ai retrouvé. Ce que j'allais dire, c'est que nou vwè tèlman mizè, nou vwè tèlman strès, nou vwè tèlman dout, èvè biten a kowonaviris-la, k'an désidé k'a pati dè dèmen, adan émisyon-la, sé ké divètisman. Nou pa kay palé dè pwoblèm menm. Nou kay palé dè lanmou, nou kay palé dè aksyon pozitiv, nou kay palé dè la joie, la gaieté, redécouvrir la Guadeloupe. Que des trucs positifs. Pour le mois là, le mois qui va venir de vacances, on va redécouvrir la Guadeloupe. Beaucoup de jeux, beaucoup de cadeaux. Hein ? C'est ça. Mais on laisse un peu les problèmes, tout ça. Voilà. Parce que vraiment, les gens sont stressés chez eux. Les gens, il a subi beaucoup de choses. On va amener de l'amour. Est-ce que tu es d'accord avec moi, Hélène ? Oui, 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 toujours, toujours, toujours. D'accord. Oui. Donk, nou kay pasé dè Annou Ay a Gwada Time. Ah, ok. Ki jan ou ka twouvé non-la ? Gwada Time. Kisa ? Gwada Time. Gwada Time. Wè, i bon, i bon. I bon. Mé sa pé rivé kè pandan menm mwa-la, an pé twouvé mwen Mada Time, an pé rivé Matinik, en. Ou Dominica Time, an pé rivé Dominik. Ou Saint-Martin Time, an pé, nou poko sav, mé nou ka gadé. Dakò ? Alors, la question que je vais te poser, écoute bien. C'est une question à 100 000. Écoute bien. Quelle chanson, écoute bien la question. Hélène, quelle chanson te rappelle tes meilleures vacances ? Ah, mé mwen sé Kassav, en. Mais quelle chanson de Kassav ? Filé zétwal, zouk-la, sé sèlman di ka mwen nou. Ah non, la sé dé. Fo chwazi yonn. Kilès ou ka chwazi ? Filé zétwal. Ében, fo ban nou rèfren-la. Ah, ou chwazi, lafanmi. Annou ay, refren-la sèlman. Alò, filé, zétwal, filé. Fimé avè lanmou. An pa sonjé lézòt mo-la. Filé, zétwal. Sé sa menm. La, la, la. Ah, en? An pa tann, an pa tann. Rèban mwen ankò. La, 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 la. Ében, OK. An ka maké filé zétwal. Wi, wi. Ében, lafanmi. Wi. Nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la. Wi, ében, gwo fòs ba'w, Chiganos, é pa chanjé. Non, jamè. Bizou. Bizou. É gwo, gwo bizou a tout le monde, a Kanal 10. Dakò, mèsi bokou. Donk, comme j'ai dit, nou kay, jis avan lapib, an kay raplé zòt sa. La, nou kay pati adan Gwada Time. Sa vé di ke bi a émisyon-la, sé amener de la joie, de la gaieté, parce qu'on a marre des problèmes, on a marre des cancans, on a marre de toujours des trucs négatifs. Non. Là, on va emmener de la positivité. Là, on va emmener de l'amour. Là, on fera gagner des cadeaux. Donc, je fais un appel à tous les entrepreneurs de la Guadeloupe ki vé fè moun dékouvè aktivité a yo, ki vé fè moun dékouvè, en, les activités nautiques, les activités loisirs, rantré an kontak avè mwen, swa sou Instagram, Chicanos Blika ou Blikey, swa sou Facebook, parce que là, on va redécouvrir la Guadeloupe. On va se réapproprier la Guadeloupe, c'est-à-dire apprendre à la découvrir. OK? Apré, ou ka di zòt twòp, paskè pandan nou la, ni moun ka, apré yo ka di sé yo ki envanté sa, non. Mé pa pè. Nou kay fè on gwo, gwo, gwo Tour de la Guadeloupe. Yo anilé tour siklis-la, mé nou kay pati an Gwada Time Tour de la Guadeloupe. An ni dòt sipriz ba zòt ankò, apré lapib, rèkonèkté zòt. Lanmou! Bondoum people, ében nou dè rètou. Alò nou ka rèmèt foto-la ankò, sé pou yo byen konprann poukwa an mèt foto-la. Foto-lasa, an mété'y pou tout jenn ka gadé nou pé konprann kè lè ou ni on rèv, lè ou ni on objèktif, é kè ou ba'w lé mwayen d'atenn objèktif-la, tout est possible. Rèvin si mwen. Rèvin si mwen, an ka di zòt on biten. Ou vwè, mwen an ni on foto konsa èvè Ebo Simon. Rèdi yo sa ankò. An ni on foto an konsa èvè Ebo Simon, tou piti, o ay. Zòt vwè lè moun ka kriyé, Chika, sé ou le nouveau Ebo Simon. Mé an ni on foto, menm foto-la, an èvè Ebo. Zòt ka konprann sa an ka di'w? Zòt ka konprann? Sa vé di'w kwa? Never give up. My man, never give up. Ban fransé sa ba, sa vé di'w, mon frère, pa jé arété, pa jé lagé, pa jé lagé. Ma sœur, pa jé lagé. Kwè adan rèv a'w, travay et donne-toi les moyens d'y arriver. Rien n'est acquis dans la vie. Mais rien n'est impossible. Si tu peux le voir, tu peux l'avoir. Pou! Awa, tala, an kay dépozé limpi. Si tu peux le voir, tu peux l'avoir. Tala bèl, tala bèl. Rèdi sa ankò, si tu peux le voir, tu peux l'avoir. Ében, nou ka pran on apèl. Annou ay. Alo? Alo, alo, alo? Alo, wi. Wi, bonswa. Wi, Kanal 10. Wi, sé nou menm. Wè. Ou ka kriyé dè ki koté? Vieux-Fort. Vieux-Fort. Prénon a'w? Martial. Vas-y, Martial. Alo, wi. Wi, ou a lantèn, vas-y. Bon, an di, ou té ka palé dè jénès. Wè. Bon, i sav, ou sav on biten kè dépi lajénès pa pran grenn dé vyé, yo pé kowonpi. Paskè byen ni lajénès, mé yo ka pran lagwòs tèt. Alò, chapo pa ka antré an tèt a yo. Wè, mé lafanmi, a pa yenki lajénès ka pran lagwòs tèt, sé tout moun. Sé sa, an dakò, an dakò avè sa ou ka di la, en. Dakò. Mé tu vois que fò yo mété yo an ran a nonm sérié, paskè kòm nou ka di lé senior pa fè gran choz, alò yo mentnan, yo ka pran larèlèv, sé larèlèv de la Guadeloupe, yo ka di'w. Alò fò yo pran bon rèlèv pou pé lésé on bon pwen pou Gwadloup. Alò, pandan ou an dirèk, voyé on mésaj ba yo. Wi, man lé di lajénès, sé zòt ki la. Paskè nou, nou ja fè tan nou. Nou ja fè tan nou, nou lésé bon biten ba zòt. Sèten papa, sèten zanmi, ou ka wè. Nou lésé bon biten ba zòt. Sé kiltivé biten-lasa avè bokou damou. Paskè si zòt ka pran kon ti boug-la, i pasé Gozyé-la, mwen ka aprésyé ti boug-la toubònman, toubònman. Cédric, ében, voyé on mésaj ba Cédric, Cédric Cornet, voyé on mésaj ba'y. Wi, man lé di Cédric Cornet kè an vin konnèt li an politik. Mé an vwè jan i té ka palé a la radyo, é jan an vwè yo té ka fann ren a'y kanmenm, lè i té avan la, an pa di, ou ka konprann. Mé an ka twouvé sé on ti boug, i ka di biten-la fran. É moun pa enmé lè ou ka palé fran. Moun-la ka enmé lè ou ka bwodé sa, ou konprann, non? Moun pa enmé lavérité. Yo pa enmé lavérité. Mé ti boug-lasa, si ou vwè vrèman i mété sa i di an pratik, é an koulè, en, pa an nwè é blan, en, an koulè, ti boug-lasa ké fè bon biten pou Zabim. Pou Gozyé, padon, pou Gozyé, é i ké rivé lwen. Dakò. Paskè sé on ti boug, ou ka santi sé on ti boug ki kiltivé, sé on ti boug, i ka palé kon nonm ka palé, sé majè menm. Bon. Ou ka santi i vaksiné. A wi, mwen, an vyé fò, en. Mé mwen, lè pa, machin, an kontan pou ti boug-la, an kontan pou'y menm, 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 menm. Dakò. Paskè, é non, mé nou di la, sé kè sé mè-la osi, sé kè yo ka vlé fè dé choz. Mé ou pé pé rivé a fè, gadé lé siklis. Si ou pa ni on bon ékip èvè'w, ou pé jen pé gannyé on kous. Mé sé boug-la, yo ka vlé fè, mé yo ka mété on lis èvè yo, èvè konséyé minisipal, chak moun-la adan on sèksyon. Sé yo, sé mésyé ki pou alé pòté lé rapò pou mè-la, tèl koté mérité sa, tèl koté sa, sa, sa. Dakò. Mé dépi ou vwè yo goudwoné douvan pòt a yo, yo mété flè douvan pòt a yo, biten a yo ka maché, m'en fous, eskizé lèksprésyon. Alò, an ni on kèsyon a pozé'w. Lézòt ki alantou, yo pa konnèt ou ankò. An ni on kèsyon a pozé'w, lafanmi. Ou ka fè ki laj apéprè? Mwen, an ka fè 72 an. Dakò. Alò, ni on papi ki té di mwen, té jenn, en. I té di mwen konsa, la corruption est le cancer de notre société. Vwala. Èskè ou dakò èvè fraz-lasa? Koripsyon, wi, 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 wi. Paskè, gadé on biten an ka di'w, sé, gadé on machin tou, nou ka palé dè jenn, nou ka kontan, nou ka kontan pou lé jenn rèpran lapawòl. Nou ka kontan, nou ka kontan pou yo rèpran larèlèv, en. Mé, gadé on koté lwen dè nou, lè papa-la té di, yo, tout moun-la té konprann sé papa-la ki té ka malmennen moun, ou ka vwè la an yé avè'w. Épi fis-la, i vin mété fis-la. Wè. É sé fis-la ki dékalé péyi-la. Woy. Ou ka vwè la an ka yé avè'w. An konprann. Sé fis-la ki dékalé péyi-la. É poutan, i té ni bokou d'ami. Paskè Gwadloupéyen, an konnèt istwa-la byen. Dakò. An té ka frékanté yo byen an Frans, la, avè yo, en. Dakò. É i té ni bokou d'ami. Mé lè ou vwè i vin pasé, papa-la di'w pa ké ni zanmi ankò. Sé biten-la rèd pou mété, sé konsa mwen enstri'w, sé konsa ou ka pran'y. Ou konprann, non? Alò, mwen ka di sé kè sé chak tèt, chak èspri. Dakò. Sé boug-la, mwen ka di kè i ni dé boug ki ajé, ki fè bokou dè choz pou la Gwadloup. Sé vré. Bon, nou ka èspéré mentnan kè sé jenn-la. Larèlèv ké asiré. Sé sa nou ka èspéré. Sé sa nou ka èspéré, kè larèlèv ké asiré. Dakò. É mwen ké fè flè ba yo, vrèman, voyé on flè ba yo. La, mentnan, yo di flè atifisyèl an mwen, mé yo konnèt on vré flè mwen, sé lè ou vwè an ké vwè pétèt kèlkè zanné, an ké santi biten-la ka, tu vois. Amélyoré. Vwala. Ou ké vwè rézilta travay a yo. An ké di lé jenn, séré zòt lanmen é kontinyé chimen-la ansanm, ansanm, pou la Gwadloup. Ében, mèsi lafanmi pou apèl a'w. Kenbé rèd, paskè mwen ka swiv émisyon a'w toultan. Ében, sa ka fè an plézi. Wè, alé. Boum. Solid. Boum. Wè. Alò, a pa fòt an mwen, mé sé, a pa ni sèkré ba zòt. Paskè sé sa la pwoksimité, sé swa ou vré, lè ou ka fè on émisyon, sé dé biten. Swa ou vré, swa ou fo. É mwen sé on boug vré. La ni on fanmi ka kriyé mwen la. I ka voyé on WhatsApp ban mwen. I ka di mwen, po tchika, po wawaw, jan ou ka palé la, fo ou fè on lis, swa pou lé dépatmantal ou lé réjyonal. Débouyé'w jan ou vé, mé fo ou fè on lis. Alò, lafanmi, an ka di, an ka rèdi ankò. Ou vwè, téléfòn-la ka rèsoné dèyè sa ankò. An ka rèdi ankò. So, politik an mwen sé ta Bondyé, an pa dans la politique de l'homme. Mé an ka voté. Sa vé di kè mwen menm, an pé jen twouvé mwen adan biten a politik. An pa pou sa. Ou suiv, an pa pou sa, an pa pou, non. Mé, an ka voté. Poukwa an ka voté? Paskè ni dé nonm é dé fanm ki goumé, ki pèd vi a yo pou nou pé ni dwa-lasa. Sa trè enpòtan, sa an ka di la. Ni dé nonm é dé fanm ki pèd vi a yo, ki goumé, ki lité pou nou pé ni dwa voté. Kèlkèswa, kè ou voté blan, kè ou voté nil, voté. Paskè fo sav, ansèt an nou atann onlo tan pou yo té pé ni dwa-lasa. Lé fanm atann onlo tan, ki vé di lé granmè an nou, onlo tan yo pa té ni dwa-lasa. Sé yenki lézòm té ka voté, lé fanm té akoté. Donk, pa rèspè pou ansèt a'w é pou tout sé moun-la ki goumé, fo ou voté. Mé mwen, an pa dan biten politik. Donk, lé politisyen, pa enkyété zòt, en. Pa enkyété zòt, an pa dan sa. Oké? É fo arété nèt dè sa pou an pé chatouyé zòt. Annou pran apèl. Allô? Oui, allô. Bonsoir. Monsieur Ficanos. Oui, ça c'est Didier. Didier qui nous appelle là. Ah, ou konprann, man pa ni an di anlè'w. Sa ka fè plézi. Alò, Didier, an kay montré'w dé foto, Didier. An kay montré'w dé foto. Gadé sé foto-lasa. Gadé sé foto-lasa. Ou ka wè foto-lasa? Non, pa wè. Ah, mé ou ka pasé foto-tala. Non, mé an ka montré'w li, alò, ka ou ka vwè si sé foto-lasa? Ah, mwen pa ka wè, mwen ka wè jis la relève. Voilà. Lè ou byen fòmé. Voilà. Lè ou byen fòmé, sé sa man té lé di'w, justement. Vas-y. C'est ça man té lé di'w. Tu sais, j'ai entendu tout à l'heure le monsieur qui a parlé avant moi. 72 ans. Bon, il a bien parlé. Je t'ai écouté là à l'instant par rapport à des gens qui t'ont dit, prochaine liste, lance-toi. Je vais te dire quelque chose. Si la jeunesse a de bons exemples et qu'elle est bien formée, elle ira plus loin que les autres. Elle ira beaucoup plus loin. Et il faut que notre jeunesse soit bien formée. Le problème, c'est qui va former notre jeunesse. Parce que tout à l'heure, le monsieur, il a parlé de corruption. Et la corruption, c'est ça le problème. Corruption, ça veut pas dire on te donne l'argent pour que tu fasses ça. Ça veut pas dire ça. Corruption, ça peut être ça, mais c'est aussi une manière de pervertir la pensée, c'est de pervertir la, comment dire ça, la naïveté, la jeunesse, la candeur. C'est ça la perversion. Moi, je veux que les jeunes, ils se prennent en main, ils ont des modèles, ils ont des exemples. Il faut que ces modèles sortent du bois. Il y a des gens qui doivent donner de bonnes bases à notre jeunesse pour qu'elle fasse du bon boulot. Ils ont l'envie, ils ont le cœur. Et moi, ce qui me fait peur, c'est que leur cœur soit perverti par ceux qui hier n'ont rien fait, qui aujourd'hui ne font rien. Et c'est ça qui, moi, me fait peur. Parce que je commence à le voir un petit peu à droite et à gauche. Et je me dis, Ficanos, an koumansé pè. Alors, quand tu as vu les résultats de hier, qu'est-ce que tu as ressenti, Didier ? C'est ce que je te disais. Ce que je crains, c'est qu'on soit dans un changement dans la continuité. C'est-à-dire, développe, développe. C'est-à-dire que on le voit au niveau national, on le voit au niveau local. C'est-à-dire que, en fait, on a l'impression que la politique d'hier, c'est celle qui va encore perdurer. Parce que tout simplement, comment dire ça, les institutions Nos institutions, elles sont corrompues. Elles fonctionnent mal. Et le problème, c'est qu'on va avoir des jeunes qui vont arriver, qui arrivent, et qui vont, à un moment donné, ils vont se lasser de vouloir essayer de changer les choses. Et ce que je crains, c'est qu'ils se laissent aller à reproduire le système comme tous ceux qui étaient avant sont arrivés avec de bonnes intentions, avec une envie de changer. Alors, Didier, si je te comprends bien, tu dis qu'un jeune peut arriver avec sa bonne volonté, avec tout son courage, sa détermination, é an fwa i ka koumansé vwè lajan ka volé anlè, lajan ka volé anba, lajan ka pasé a dwat, lajan ka pasé anlè, lajan, an moman i ka di kay an pi kouyon ki pon dòt. Non, non, c'est pas l'argent. C'est quoi ? C'est pas l'argent. Les femmes ? Le pouvoir. Les femmes ? Le pouvoir. Les femmes aussi, les femmes. Le pouvoir. Non, enfin, les femmes peut-être, oui, c'est possible. Mais le pouvoir. Le pouvoir, le système fait que on est entre gens de, tu sais, le système politique, c'est un système, on est entre soi, on est entre gens de pouvoir. Et si tu marches dans un certain sens, les portes vont s'ouvrir pour toi. Mais si tu veux changer le système, le système va te broyer. Et il faut que nos jeunes, ils comprennent ça. C'est que soit c'est un mouvement d'ensemble avec la population qui est derrière et qui les soutient, sinon on va dire les mêmes choses dans 3 ans, dans 5 ans, dans 10 ans, on va dire oui, mais ce sont tous les mêmes. C'est pas qu'ils n'ont pas de volonté, c'est que tout simplement le système est tellement établi, le système est tellement établi que s'ils sont tout seuls face au système, ils seront broyés par le système. Et ils vont faire comme les autres. Et on va dire ensuite, le pays ne change pas. Donc, il faut vraiment que ces jeunes, il faut qu'ils, dès maintenant, qu'ils sortent du système qui a été mis en place, parce que c'est ce système-là qui va les broyer, comme ce système-là a broyé leurs anciens, nos anciens. C'est ça, en fait, le pouvoir. On est sur un petit pays, imagine, moins de 2000 kilomètres carrés, 400 000 habitants, c'est un royaume. C'est un royaume. Tu as ceux qui possèdent l'économie, tu as ceux qui sont à la tête du social. Alors, ce que tu nous dis, le pouvoir, le plus grand danger, le plus grand danger, le plus grand ennemi de la Guadeloupe, c'est le pouvoir ? Oui, c'est le pouvoir. Il y a trop d'institutions sur le territoire. Il y a trop d'institutions. C'est ça. C'est le plus grand prédateur. Le prédateur de la Guadeloupe, c'est le pouvoir. Oui, puisque plus on est divisé, plus on est divisé. Regarde ce qui se passe. Plus il y a de pouvoir, plus il y a d'institutions, plus il y a de ceci, plus il y a de cela, on est dans un pays divisé et rien n'avance. C'est pas que les gens ne veulent pas, c'est que tout simplement, chacun défend sa chapelle. Il y a des pré carrés, il y a ceux qui sont là depuis non, non, non. Tu as ceux qui ont le tel pouvoir, tu as celui qui décide à tel échelon, et cetera. Et c'est ça le problème. C'est ça qui fait qu'on n'avance pas. C'est ça, et comme les gens ne veulent pas, ceux qui sont à la tête du pays ne veulent pas que ça change parce qu'ils servent leurs intérêts, leur intérêt, c'est que le système perdure. Et tant pis si la population souffre. De toute façon, il y a le carnaval pour distraire les gens. Et puis ensuite, il y a les élections. On envoie les gens faire la fête dans les quartiers pendant le temps des élections. On les distrait, on les amuse. On leur donne des facilités, histoire d'amuser les gens, de les distraire. Et puis, une fois que les élections sont passées, une fois que le carnaval est passé, les choses recommencent. Les gens retournent dans leur souffrance, ils retournent dans des... En fait, les choses ne changent pas. Et comment ça se fait que pendant 30 ans, 40 ans, 50 ans, les choses n'ont pas évolué ? Parce que tout simplement, ben, on distrait les gens. D'accord. On les distrait. Alors, tu sais quoi, Didier ? Les gens sont dans la misère. Oui. Didier, tu sais quoi ? Oui, mon cher. Vraiment, fini. Après, j'ai une réponse, mais une réponse en image à te montrer. Et je pense que, enfin, pour moi, c'est aujourd'hui mon nouveau sacerdoce, c'est ça. Mon nouveau sacerdoce, c'est valoriser toutes les personnes qui font des actions positives. C'est ça qu'il faut faire. C'est ça. Et tu sais quoi ? Tu sais quoi ? Fini, juste après on va raccrocher et après je vais envoyer une vidéo. Vas-y. Moi, ce que je veux te dire, Chicanos, il faut aujourd'hui, pour notre jeunesse, des images positives. Il faut que nos jeunes voient des choses positives. Et c'est ça qui va faire que les choses vont changer. Parce que tant qu'on leur montre des choses négatives, ils vont partir. Et ils vont se dire, il n'y a rien dans le pays. Alors qu'il y a des choses positives. Mais en fait, personne ne les montre, à part toi et quelques-uns. Mais qui les montre ? Qui montre les choses qui sont faites positivement dans le pays ? À part toi et quelques-uns. Alors, pour te répondre, Didier, je te dirais que le plus grand pouvoir que je connais, c'est l'amour, hein. Et l'humilité, l'homme doit avoir l'humilité parce que il y a un seul qui contrôle, c'est l'Éternel. Et c'est pour ça que malheureusement, tu verras, il y a moins de personnes qui croient dans l'Éternel. Didier, regarde cette vidéo. Si tu veux, ne raccroche pas, reste là. Regarde cette vidéo. Voyé vidéo-la ban mwen, Zébris. Boudoum. Annou ay. Nou ka fè bon biten a péyi-la. Ében, ou vwè mi la, sé Lion nou yé, Chika. Nou Lion la, an kay prézanté'w antrèpriz-la kè lé jenn nou fè. Lè yo ka di lé jenn pa fè ayen. Mi Chika, mi biten-la, mi spésyalité antiyèz, Chika, spésyalité antiyèz. Nou ka fè bokit, agoulou, akra. Ou konprann, nou ka fè plat du jour, nou ka fè salad antiyèz. Ében, madanm an mwen ka fè koté patisri. Tu vois, nou trétè osi. Épi, vin, an kay montré zòt. Mi logo an nou, mi logo an nou. Mi la nou ka twouvé nou, nou a Lion, mésyé, nou a Lion. É Chika vini, an kay montré'w andidan-la. Mi andidan-la. Donk, vwala. Mi la, mi adan ti lyé-lasa nou ka akéyi zòt. Wè, ni ti son-la ka jwé, a lantiyèz. Épi vwala, ka montré zòt lyé-la. Épi mi patisyè-la, sé madanm an mwen. Byen bonjou. Vwala, i kay prézanté zòt sé gato-la i ka fè la. Spésyalité antiyèz. Lè yo ka di jénès pa fè ayen, mi mi Chika, mi mi. Alò, Doudou. Donc voilà, je vous présente ce que je fais. Je suis dans la spécialité cake design française et antillaise. Donc en vitrine, je vous propose le Mont Blanc, forêt noire, fraisier, cupcake, gâteau à l'ananas, l'entremets exotique, baba au rhum, cornet de crêpes et les tartes. Voilà. Voilà. De l'autre côté, nous avons les pâtés salés, les quiches, et on a aussi les pâtés sucrés. Voilà. Voilà. Si on fait pain au beurre, chocolat martiniquais, voilà. On fait la totale. Voilà. Je vais présenter le menu bord. Ében, mi mi Chika, mi sé sa nou ka fè, spésyalité antiyèz. Nou ka fè bokit, agoulou, akra. Nou fè on ti salad antiyèz. Ében, nou fè on ti salad fwa d'volay, paskè nou byen enmé fwa d'volay. Avèk, vwala, an kay prézanté'w kuizinié-la. Sé i ka fè tout sé bon rèsèt-la. Yes sir, on connaît. Vwala. Nou la. É nou ka rèmèsyé'w Chika pou dévlopman-la ou ka ban nou la. Yeah, man. Vwala, nou la, nou la, nou. Boudoum! Alò, Didier. Ah, ça me plaît. Didier, écoute bien ce que je veux te dire. Tu vois cette vidéo-là, je l'ai passée vendredi. Et pourquoi je la repasse ? C'est pour remercier toutes les personnes qui sont allées acheter. Parce qu'ils m'ont appelé et ils m'ont dit, Chika, merci, merci, merci. Paskè on pakèt moun vini a rèstoran-la, on pakèt moun ajouté nou si lé rézo. Mèsi, mèsi, paskè menm si nou ka goumé, poutan ni pon moun pou pé di lèmonn kè nou ka ègzisté. Ében, sé sa. Mwen, pèsonèlman, kon an ka rèdi ankò, an pa adan biten politik. Mwen adan biten a ka mwen pé fè mwen, pou pèp an mwen. An pa atann si Léta, an pa atann si pon moun. Mwen, sa an té vé, sé kè nou ni on vré rézo. Kè si nou ka kriyé kè nou sé Gwada, kè si nou ka kriyé kè nou sé Karibéyen, kè si nou ka di nou Antiyé, kè nou sé on fanmi, fò nou ansanm. É mwen, pèsonèlman, ka rèdi ankò, tout artizan, tout antrèprenè ki ka twouvé nenpòt ki koté dans le monde, tout Antiyé, zò vwè jan i fè vidéo-la, ében, annou montré yo kè jénès-la ka fè dévlopman. Mi niméwo WhatsApp la, 06 90 86 35 55. 06 90 86 35 55. É zò ka voyé, 35 55. É zò ka voyé WhatsApp a zòt ban mwen, oké? 86 35 55. Vwala. Ba byen vérifyé sa menm. Voilà, voilà une action positive. Voilà ce qui est positif. C'est ça, là. C'est ça que tu viens de faire, là. C'est ça. Et là, maintenant, je fais un appel à tous les Antillais de la Caraïbe et de métropole. Ceux qui sont dans l'entrepreneuriat, faites des WhatsApp, filmez vos entreprises, envoyez à Chicanos pour que justement vous ayez une visibilité. Parce qu'on est capable de faire des choses. On est capable de faire des choses. On est capable de réussir. On est capable d'entreprendre. Mais Didier, que tu sois jeune ou moins jeune, faites ça. Didier, sé senp. Zò vwè jan frè-la fè sa? Frè-la fè sa tèlman byen, sé sa pou zò fè. Frè-la fè sa konsi an évèy. I ka di, Chika mimi, yo ka di AJS pa fè ayen, mé mi la nou yé, sa fasil. Zò ka pran téléfòn a zòt é zò ka fè'y. Chika mi la, mi aktivité an mwen, an tatouwè, an kwafè, an mékanisyen, an ni an magazen a vètman, an patisyé, an boulanjé, an rèstoratè, kèlkèswa aktivité-la zò ka fè la, zò ka voyé vidéo-la ban mwen. Yonn a lòt, lòt a l'un, yonn a lòt. OK? Vas-y, Didier. Très, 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 très bonne idée. Félicitations. Boudoum. Félicitations. À partager. Boum. Eh ben, Didier, on te remercie pour l'appel, ça m'a fait plaisir. Moi aussi. OK? Là, c'est l'heure de la pub. Comment? Ou chanjé linèt, ou vini ankò pli bèl. Mèsi. Ouais, mais eh ben, c'est un cadeau de la fête des pères, hein. Voilà, sé timoun an mwen ki fè mwen kado-lasa. É toutalè nou ké palé dè linèt-la paskè ni an gwo big up a voyé. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré lapib nou ka rètounen. Lanmou! Toujou branché, pa débranché. Apré lapib, nou ka rètounen. Boudoum people, ében nou ka rèvin, la sé la dernière des dernières, la dernière demi-heure de la dernière émission de 2 heures. J'espère que vous avez passé de bons moments avec nous, hein. On va se remémorer encore même cette saison de 2 heures, hein. On a fait des sacrées émissions, on a appelé, et il y a téléphone. Ah ben, au Japon, rappelez-vous, Corée du Sud, on prend l'appel et on va se remémorer les bonnes émissions qu'on a fait pendant le coronavirus, tout le temps passé ensemble. Allô? Allô, oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De Capesterre Belle-Eau. Capesterre Belle-Eau, le prénom? Jacqueline. Alors, Jacqueline, première question que je te pose. Est-ce qu'il y a de l'eau à Capesterre Belle-Eau? Ah, il y en a chez ma mère aujourd'hui, mais de temps en temps, il y en a pas, hein. D'accord. Alors, vas-y, on t'écoute. Et j'appelais, c'est pour la photo de Courtois. Oui. Et ce jour-là, j'étais à la mairie, c'était les... Attends, attends, attends. Alors, c'est parce qu'on met la photo. Parce qu'elle va tout nous raconter, parce que Jacqueline était là. Alors, c'était ce jour-là, tu étais là. Oui, j'étais là ce jour-là, c'était l'investiture du maire Bozon. Vas-y, n'écoute pas la télé, écoute que dans le téléphone. Baisse le son de la télé. Samantha. Coupe le son de la télé, écoute que dans le téléphone. Oui, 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 oui. Alors, au Séga, il y a Madame Chevry. Et il y a Monsieur Beaugendre, très jeune garçon. Il était tout jeune. Et là, il y a Monsieur Courtois. Il avait 10 ans. 10 ans. Tu sais, à la mairie de Capesterre, on a toujours fait les maires juniors. Après, il y a eu des filles juniors, maires juniors. Tu te rappelles de ce jour-là? Si, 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 j'étais là. Alors, Zeb, est-ce que tu peux nous mettre la deuxième photo? Oui. Voilà. Voilà, voilà. Donc, tu te rappelles de cette photo comme si c'était hier? Mais oui, mais oui, mais oui, mais oui. Bon. C'était la première fois Monsieur Beaugendre était maire. D'accord. Alors, quel message que tu as pour le nouveau maire? Ah, pour le nouveau maire, il est jeune. Enfin, de toute manière, Monsieur Beaugendre a laissé une commune florissante, comme on dit. Je crois qu'il fera du bien pour la commune. C'est un jeune. D'accord. Il faut lui donner sa chance. Alors, pendant que je suis avec toi, comme c'est les vacances, je vais faire une émission de vacances. Quel est l'endroit que tu préfères à Capesterre Belle-Eau à ne pas rater? Le lieu incontournable à ne pas rater à Capesterre Belle-Eau. Les Chutes du Carbet, le Grand Étang. Chutes du Carbet? Oui, Grand Étang. Nous avons des pépinières à Capesterre, pour les fleurs. Quoi encore? Il y a pas mal de choses. Il y a aussi, tu peux passer par Routy pour aller à la Soufrière. D'accord. Ah ben, je te remercie, Jacqueline. D'accord, je te remercie, Chicanos. Merci, gros bisous. Toi aussi, pareillement. Alò, bon, alò, nou sav kè onlo mè chanjé, a Sen-Franswa sa chanjé, a Mònalo sa chanjé, sa chanjé o Gozyé, sa chanjé a Pwent-a-Pitre, sa chanjé a Bastè, sa chanjé, ou sa chanjé. Alò, an té vlé prézizé, pozé on kèsyon. Franchman, an ki komin kè zò étoné? Ki komin kè zò étoné, kè zò pa konprann, zò ka di non, mé non, mé non, mé non. Mé non, franchman, dans toutes les communes de la Guadeloupe, quelle élection, hein, quelle commune vous a surpris ? Quelle commune vous a surpris ? Allô ? Allô ? Allô, bonsoir, tu nous appelles d'où ? Bonsoir, j'appelle de Pointe-Noire. Pointe-Noire. Ou byen, Chika ? Ça va la famille ? Alò, kijan biten-la pasé Pointe-Noire ? Kijan biten-la pasé ? A ben, nou ka vansé piti a piti, en. Dakò. Bon, nou ka di nou ni on nouvo mè la, tann ou ka palé dè mè la osi. Wè. Wè, sé mwen, sé Camilla, Camille Elisabeth. Dakò, alò, ou té pou'y, ou pa té pou'y, ou... Bon, sa va, la, sé biten-la, sa, sé mannèv pou yo pòté, mé an té pou'y, an pé manti, an té pou'y. Dakò. Wè, an té pou'y a 100%. Wi, fè on ti nétwayaj la dimanch, an pa té pé ay pou komin-la, pa nétwayé. I kriyé moun pou nou nétwayé komin an nou. Wi, sa byen pasé, kwa. Alò, jistèman, an vwè sa si lé rézo. Alò, zò té ka nétwayé toutobò lari-la, toutobò, wi, wi, an vwè sa. Wi. Wè, yo fè on bon ti nétwayaj, en, wè, yo ka fè nou mété komin-la pwòp. Ében, an ka félisité sé aksyon-lasa. Sa bèl. Wi, Chika, wi. Ében, OK, la. Vas-y, vas-y. Wi, an té kriyé'w, wè, ou ka kouté mwen ? Wi, wi. Wi, an kriyé'w, man di'w sa ou ka fè la, la byen, é pasé on bon vakans, ou ékip a'w. Dakò. Maké la, wi. Wè, alò, ou ka fè vakans-la, ou ja ni pwogram-la ? Non, vakans-la, èvè zòt, an ka chayé tout moun. An ka pran tout sé moun-la, nou ka rantré an menm véyikil-la, bon, sa si sé kayé, si sé on grenad, si sé on vwati, si sé on kamyonèt, bon, sav. É nou kay dékouvè, kòm ni kowonaviris, nou pé pa ay lwen, nou kay rèdékouvè Lagwadloup. Sa vé di kè on jou ou konn vwè mwen Pwentnwa, landèmen Anse Bertrand, lòt koté ou konn vwè mwen a Kapèstè. Apré sa ou konn vwè mwen a Pati Kanal. Apré sa ou konn vwè mwen a Ladézirad. Apré sa ou konn vwè mwen Lésent. Apré sa ou konn vwè mwen... Ola. Dans les Deux Mamelles. Atann, mwen enmé jan, an té vlé ou vin siprann mwen, toubònman, lè jou ka vin, pou nou té fè on gran biten, on gran misyon, on gran, pasé on bon moman. Pa ni pwoblèm, an ké èspliké'w kijan biten-la ké fèt, pa ni Tour de Guadeloupe. Lanné-lasa an ka fè Tour de Guadeloupe, mwen tousèl èvè zòt. Pa ni pon siklis an lari-la, lanné-lasa sé mwen ki siklis, sé mwen ki kolonbyen, sé mwen ki vénézuélyen, sé mwen ki gwadloupéyen, sé mwen ki matinikè, sé mwen ka piyé lèstomak a Frédéric lanné-la, tousèl. Tousèl. An ka pran vélo-la, èvè an ka fè le tour de la Guadeloupe. Apré sa, an ka di, annou ay ankò. Boum! Pa ni dé moun kon wè Chika, nou pé twouvé pon moun kon wè ankò. Lanné-lasa, nou ka fè tou-la tousèl an nou. OK? Dakò, Chika. Boum! Yes I. OK. Alors voilà, donk nou ka rèdékouvè, et alors je lance un appel à toutes les entreprises de loisirs, rentrez en contact avec moi. Paskè nou kay fè le tour de la Guadeloupe des vacances là. 05 80, alors, 06 90 86 35 55. 06 90 86 35 57, c'est pas WhatsApp. Vous me laissez un message. OK ? Paskè nou kay fè dé zaktivité, nou kay fè, vwala, nou kay, vwala, sof ke le coronavirus, c'était dur pour tout le monde. On lanmen ka lavé dòt, nou kay fè dé biten. Nou ka pran on apèl. Allô ? Allô ? Oui, allô ? Bonsoir. Tu nous appelles d'où ? J'appelle de Pointe-Noire. Qui riait derrière toi ? C'est toi qui riais ou quelqu'un riait derrière toi ? Quelqu'un qui était en train de rire. C'est qui ? Un enfant. C'est qui ? Qui s'appelle comment ? Colette. Colette ? Oui. Colette ? Oui, je suis fière qu'on a eu un nouveau maire à Pointe-Noire, mais il y a un bordel d'ordures dans la commune. Il y a certaines ruelles que la voirie ne passe pas du tout et certaines personnes brûlent des ordures et c'est infernal pour vivre avec ça. Alò, lafanmi, alò, ni onlo pwoblèm a zòt di. Si ou vwè zòdi ki bò lari-la, sé an méchansté. Mé an vwè kè yo té ka nétwayé an wikenn-la, yo pa... Ah, lavwari pa ka pasé la nou yé la la, é ni on boug ki ka brilé zòdi, an oblijé fèmé kaz an mwen, paskè lodè-la enfènal, i ka brilé jis lèstomak a'w. Way, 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 way. Ében, oké, lafanmi. Donk, ola Pwentnwa? On ti koté yo ka kriyé Lari Kolo. Lari Kolo? Wè. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Gwo bizou. Bizou. Alò, an té ka di zòt. Niméwo téléfòn, 06 90 86 35 35 55. Zòt ka voyé pa WhatsApp ban mwen. Wi, paskè fò nou mèt lajwa, lagété. Paskè, franchman, ki mizik ka réprézanté lé vakans ba zòt? Sé sa an bizwen sav. Nou ka pran on apèl. Alo? Alo, alo? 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 Alors, faut baisser le son du téléviseur. Allô ? Oui. Voilà, tu nous appelles d'où ? Basse-Terre. Basse-Terre, le prénom ? Catherine. Catherine, on t'écoute, vas-y. Moi, j'étais satisfaite, hein. Tu étais satisfaite ? J'étais satisfaite. J'étais pour le changement. Le changement a été fait et je suis contente. Encore, et pour les autres communes aussi, comme Gosier, Saint-François et, non, pas Pointe-Noire, Déyen aussi. J'étais très, très satisfaite. D'accord. Un petit peu déçue pour Adhémar, mais bon, il faut le changement, et voilà. D'accord. Alors, la famille, si je te parle de vacances, si je parle de musique, quelle est la chanson qui vient à ton esprit ? La meilleure chanson de vacances que tu puisses connaître, que tu connais. Une chanson que quand tu l'entends, tu dis, ah, ça, c'est mes meilleures vacances. Souvenir. Je sais pas, je peux pas te dire là, bon. Tu vois, moi, je donnais l'exemple tout à l'heure, la lambada. Quand j'entends la lambada, na, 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 na. Ah ouais, je vois le clip, tout ça, avec la petite fille à la fin et le petit gars. Je me dis, pourquoi c'est monsieur qui danse avec la fille, tu vois ? Quand je vois la lambada. Ouais, mais moi, oui, oui. Moi, je suis au CLFH chaque année. Et donc, moi, je passe de très beaux moments au CLFH. Ça se passe très bien. D'accord. C'est quel CLSH ? De quoi ? Quel... Les maternelles Addison de Vieux-Habitants. Ében, nou ka voyé on gwo fòs ba yo. Dakò ? Ok. Ében, gwo bizou. Ok, dakò. Bye bye. Bye bye. Alò, pa rété dan lontan, ni dé bèl kèsyon ki kay, bon, biten politik, nou kay sa dèyè, élèksyon ja fèt. An chatouyé tibren, chatouyé anba, vwala, pou vwala, paskè fo dékonprésé, fo vwala. Mé pa fè lagè moun pou politik. Paskè an vwè dé frè, dé sè, dé kouzen, dé sè, dé fanmi, dé zanmi ka déchiré yo pou lapolitik. Mé non. I pran, i pa pran, i vin mè, i pa mè ankò. Mé non, nou sé menm fanmi-la. Nou sé menm fanmi-la, ou pèd, ou pèd, ou gannyé, ou gannyé, ben vwala. Annou rété adan larmoni, annou alé de l'avant. Allô ? Allô ? Allô ? Oui, bonsoir, tu nous appelles d'où ? Oui, de Centre-Ville. D'où ? De Centre-Ville, 78. D'accord, tu t'appelles comment ? Cécile. Vas-y. Cécile. Oui, Cécile, vas-y. Ben, an ka voyé on gwo fòs ba'w. Mèsi. Bon travay. Mèsi, Cécile. É yo fè on bon chanjman an Gwadloup. É fò yo tout travay. Fò lajénès travay. Fò yo arété avè délenkan sa yo. É mè Bastè, an ka voyé on gwo fòs ba mè Bastè, paskè mwen lévé Badigou. Dakò. É an ka voyé pou yo tout, é sé pou yo rèlèvé Badigou ban nou. Paskè Badigou, la, konyéla la, i two an bétiz. Lévé Badigou, lévé Bastè ban nou. Dakò, ben lafanmi, nou ka rèmèsyé'w. Boudoum ! Boudoum. Alò vwala, pa té pé rété tèlman lontan paskè nou ka éséyé pran le maximum d'appels paskè sé la dernière de 2 heures. Demain, l'émission va être de 17 heures à 18 heures, heure de Guadeloupe. Alò, ni on pyébwa ki ka vin an flè. É lè ou ka vwè pyébwa-lasa ka vin an flè, sa ka anonsé lé vakans. Ki moun-la ki pé di mwen ki pyébwa, lè ou vwè i vin an flè, Ou sav ke sé lé grann vakans ka vin. Sa sé biten a kaz an nou tipik. Ki pyébwa, ki flè a ki pyébwa ki ka anonsé lé vakans? Nou ka pran on apèl. Alo? Alo? Wi, alo? Wi, bonswa. Wi, ou té vlé sav ki pyébwa? Ki pyébwa? Alò, flè, ni on pyébwa, lè i ka fléri, sa ka anonsé lé vakans. Sé ki pyébwa? Ès sa pa la pomme liane? Non, an di'w on pyébwa, sé on pé flè. Lè ou vwè, lè i an flè, sa ka anonsé lé vakans. Ou pa bizwen kalandriyé. Dépi ou vwè pyébwa-lasa an flè, ou sav sé lé vakans. Lé grann vakans. I pa fè fwi? I pa fè fwi. I ka fè flè, i ka fè gous, i ka fè grenn. A, ben, wè, an pa konnèt ou. Ou konnèt chèché. Ni on pyébwa. Wè. I on bèl pyébwa, ni diféran koulè adan. I gwo, sé on gwo, gwo pyébwa, manman pyébwa. Dépi ou vwè i an flè, sa vé di sé lé grann vakans. A, wè, man pa vwè ki... Kouté, atann, réfléchi byen, paskè avan ou twouvé. Délè i ka fè on flè wouj, défwa i ka fè on flè oranj, défwa i ka fè on flè jòn. Blé. Blé. Blé osi? Blé. A, pou vwè tala, i ra. Sé vré. Alò, ou pa vwè kilès? A, an pa vwè menm. I ka fè gous. Lè ou vwè gous-la, ni grenn adan. Ou pa vwè ki pyébwa? A, i ka fè gous. I ka fè gous? Dé gous. A, an pa vwè, a, an pa... Bon. Sé pyébwa-la moun ka mèt biten kannaval-la si yo la? A, défwa yo ka itilizé an kannaval. Wè, défwa. A, ben, a wè, mé an pa vwè menm. Bon, ében, nou ka kouté'w. Ka ou té ka di nou, lafanmi? Wè, sétadi ke konsènan lapolitik, bon, sa pou té ka bizwen fini avè déba-la. Mé vas-y, vas-y. Bon, sétadi ke mwen, an byen kontan ke ni on van nouvo ki ka souflé politikman palan, en, si Lagwadloup. Paskè nou té ni dé fanmi la ki té an dinasti la, dan sèten komin la, an suivan, yo té la de père en fils, de mère en fille. A pa pou polémiké, mé sa bon ke lajénès pran sa an men. Ou sav, ce sont de nouvelles idées, de nouveaux trucs, é ke sa bon ke, vwala, kwa. Sé mi opinyon mwen. Alò, jistèman, ki mésaj ou pé voyé, jistèman, pou tout sé nouvo mè-la, ka ou anvi di yo? Ben, mwen anvi di yo, ben, pa lésé pouvwa-la pran tèt a yo, ou suivan. A, on bèl fraz. Évité zafè détounèman, sé biten-lasa. Ou ka konnèt byen sa ka pasé, en. Dépi yo vwè lé gwo sòm, lé milyon ka rivé, lé sibvansyon, yo tout, kòm yo, délè yo ka ni dé prè an kou, yo bizwen fè kaz a yo, yo bizwen dé timoun a yo, délè sa ka tanté yo. Donk, évité biten détounèman-la, é vwala, sé sa. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi, pou apèl-la. Boudoum. OK, yes I, pita. Yes. Alò, pòtab-la ka soné an menm tan, an pé pa réponn, li déchajé, téléfòn-lan ka soné, le standard s'affole. Alò, ki moun-la ki pé di mwen ki pyébwa ke lè ou vwè i fléri, sa ka anonsé lé grann vakans, sa ka anonsé vacation time, sa ka anonsé lé grann vakans. 05 90 96 10 10. Hein? Pyébwa-lasa, an té ka véyé tout lanné, wi. Alò, sé kwa? Sé kwa? Nou ka pran lapèl. Allô? Allô? Oui. Bonsoir. Bonsoir. Tu nous appelles d'où? Des Abymes. Alors, baisse le son de la télé, s'il te plaît. Oui. Alors, vas-y. C'est le flamboyant. Le flamboyant, exactement. Alò, ou ka vwè tèlman ke sa bèl, nou pa té oblijé ni kalandriyé, paskè lanati menm té ka montré nou vakans ka rivé. Bon, alors la famille, deuxième question. Comment appelle-t-on le cerf-volant typique de la Guadeloupe ? Je sais pas, le cerf-volant typique de la Guadeloupe, je sais pas, hein. Comment appelle-t-on le cerf-volant typique de la Guadeloupe ? Je sais pas, hein. Comment ça s'appelle, cerf-volant, hein ? Ah. Alors, j'annonce déjà un concours de cerf-volant que je vais organiser pendant le mois de vacances. Donc, les amateurs de cerf-volant, deux catégories, moins de 12 ans, plus de 12 ans. Alors, comment appelle-t-on le cerf-volant typique de la Guadeloupe ? Je sais pas, je sais pas. Non, aucune idée. Tu sais pas ? Bon. Mais c'est pas grave. Alors, pendant que tu es en direct, la famille, est-ce que tu voulais envoyer un message pour toutes les personnes qui nous regardent ? Ben, à tous les malades de la Guadeloupe, qu'ils soient guéris. Merci. À tous ceux qui sont malades, qui sont en prison, qu'ils arrivent à s'en sortir. À toutes les personnes qui sont isolées, qu'on puisse s'occuper d'elles. Et puis, voilà, un grand bonjour à toute ma famille. D'accord. Et puis, tous les nouveaux maires aussi, eh ben, qu'ils fassent bien leur travail, tous les nouveaux maires. Les nouveaux maires de Pointe-à-Pitre, Morne-à-l'Eau, Saint-François, voilà, et Basse-Terre. D'accord. Bravo, bravo le changement. Il était plus que temps. D'accord. Voilà. Bodoum. Voilà. Merci. Alò, Jean-Reine, gwòs, gwòs fòs, mon fréwo, Mehdi, sòlda mwen, madanm, Matinik, la Martinique, toute la Martinique, gwo big up. Alors, comment appelle-t-on le cerf-volant typique de la Guadeloupe ? Yo ka kriyé sa an volan. An volan ! Non, c'est pas un volant. An vonvon. Alors, c'est vrai, on me dit, Chica, regarde la tablette, c'est vrai, la famille. Il y a beaucoup de personnes qui donnaient aussi les réponses sur les réseaux, c'est vrai. On appelle ça un vonvon. Et j'ai décidé d'organiser un concours de vonvon, un concours de cerf-volant. Donc, restez connectés, on va bien parler de ça, parce que c'est important, parce que nou, lè nou té piti, sé avè sa nou té ka jwé. Pa té ni PlayStation, pa té ni tablèt, pa té ni entènèt, pa té ni ayen. Sé cerf-volant nou té pé ka fè, sé vonvon. Donk nou ka òganizé an konkou dè vonvon. O pi gwo vonvon, les amateurs de vonvon, rèkoumansé préparé zòt. Paskè la, an kay chèché dé sponsò pou nou pé òganizé konkou a vonvon-lasa. Alò, tout lé mèt a mannyòk a vonvon, tout sé moun-la ki sav yo ni présyon, avo kalkilatris, kalkilé lézang, avo, en, pòté mannèv pou préparé vonvon a zòt, paskè nou kay fè an konkou a vonvon. Vonvon kay monté an syèl o séryé. Kouté sa an di'w, préparé zòt, nou kay fè an konkou a vonvon. Sa ki pa konnèt fè vonvon, ay mandé sa ki konnèt. Nou kay fè dé ou twa katégori. Donk, une de moins de 12 ans, une plus de 12 ans et une plus de 18 ans. É nou kay fè an konkou a vonvon. Waw! O pi gwo vonvon, o pi monté, o. An ka pansé kè wè. Nou kay òganizé sa. Alò, lé mèt a mannyòk a vonvon, an konnèt pakèt, o, an mwen a moul. I a sa la, o. An ka voyé fòs ba Ti Wowo, Ti Wowo, gwo big up. An ka voyé fòs ba Ti Wowo, an ka èspéré kè i branché. Ti Wowo, konkou a vonvon-la nou kay fè'y. Tout lé mèt a, pasi Bastè, an sav ni dé moun ka fè dé vonvon pa la osi. Tout koté, préparé zòt, nou kay fè an konkou a vonvon. OK ? Alò, jòdla, c'était la dernière de 2 heures, malheureusement. Demain, on va se retrouver dans une version d'1 heure, de 17 heures à 18 heures. On pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Rendez-vous demain, même heure, même antenne. Lanmou ! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.